umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis yitabye Imana ku myaka 88 y'amavuko nyuma y'igihe yaramaze arwaye indwara z'ubuhumekero. Urupfu rwa Papa Francis rwatangajwe mu gitondo cyo kuri wa mbere wa Pasika saa 1:35. Papa Francis yitabye Imana nyuma y'imyaka 12 ayoboye Kiliziya Gatolika ku isi kuko yimitswe muri Werurwe mu mwaka wa 2013 asimbuye Papa Benedicto wa 16 wari umaze kwegura. Niwe wari umushumba rukumbi wa Kiliziya Gatolika ku isi watorewe izo nshingano akomoka muri Amerika y'Epfo, ndetse ni nawe wa mbere wabayeho akomoka mu muryango w'aba Jesuit. Papa Francis yavutse ku wa 17 Ukuboza 1936 avukira i Buenos muri Argentine ku babyeyi babimukira bari bafite inkomoko mu Butaliyani. Amazina yahawe akivuka ni George Mario Bergoglio, aho yari afite abavandimwe bane. Yize amashuri mu seminari ya Villa Devoto mbere yo kwinjira mu muryango w'aba Jesuit mu mwaka wa 1958.